uppáhaldsbókin mín heitir Bróðir minn Ljónshjarta. Ég las þá bók fyrst þegar ég var barn og hef lesið hana örugglega 20 sinnum og í hvert einasta sinn þá finn ég eitthvað nýtt. Það er eitthvað í henni sem talar við mig upp á nýtt og mér finnst kannski núna sem fullorðinu mannesku svo fallegt hvernig er fjallað ofsalega viðkvæmt efni eins og dauðan á hispuslausan hátt og ekki vikist undan neinu, hvorki sorginni né, já eða þegar það sem hefur býr náttúrulega til ævintýri í kringum dauðan. En já, ég held að ég hljóti að segja Bróðir minn Ljónshjarta sé uppáhaldsbókin mín.